Welcome back to the YouTube channel Malawi. Cameras akulaku tilowe ku Senegal. Ku Senegal ku ndo wapanga check. 5 months ago, miezi 5 yapitayo nazabwera pano nalongosola nkhani yokhuzana ndi ku Senegal. Tinazalemba kuti mutu wake tinazalemba kuti zikuoneka kuti ku Senegal prime minister komanso ndi president atawunyana nzipagera like sakumvana zochitika. Okay, ndiyeno video imene yoyo iniyo simunga invest video iyi chachitika panopa chifukwa president wachosa ntchito prime minister kumene koko ku Senegal. Ndiyeno tsiku limene anchosalo like kamfaya kuti takuchosa ntchito basi iwe kazivaya. Tsiku limene anchosa ntchito zapezera anthu ambiri amunjirira kumpasa support khanga ruwa wina chani wawina zisankho. Kudaka kuseneko kumene kuku kudaka anthu ye amene tu Osman Sonko anthu ye mono support imene sikuti wawina yayi koma support imene anchosa ntchito and zimene zizi nazo zoti zichitika. Komano why anthu akupanga choncho chiri kuchitika ni chani Osman Sonko komano nkhani ineyo ndingoyipanga mwa okay ndingopasaniza mali zatsa panopa zimene zachitika panopa. Komana ngati mufuna muinveste bwinobwino ndoti ndipanga mu comment section imo comment yoyambirira ndipanga pin. Okay, ndipanga pin eniwe mudi na mene chapo kana ikubisana ku video imene tinapanga 5 months ago imene yoyo ndi imene sopano ikuuzeni mukaona video imene yoyo tinalongosola chili chonse kuyambira poyambirira mpaka mapeto. Ndiye imene mumvesero kuti nkhani inakhala chonchete. Yes, chabwino mongo panga pang'ono tinene kuti chonchi Basir tinene kuti amene ochosedwa panoyo ngati ntchito iyi ngati prime minister iye anapanga chipani. Okay, chipani chake chinabwera ndi hot kubeba kucha ndiye fundo za iyeyu zinali zothana ndi utsamunda. Mukuti achinyamata masiku ano atsogoleri achinyamata masiku ano sakuganiza ngati mwachigogo yayi au maganiza mwatsogolo muti maminerals athu zonse zathu zofunikirira zikhala zithandizire anthu athu. Palibe zoti basi mangopereka ku France mangopereka ku azungu ku America kuti ku Europe palibe zimene zonse zimene sizikuchitika. So amene iyu dzina lake ndi Osman Sonko wambisa chipani anthu amukonda kwambiri, fundo zake azikonda kwambiri, fundo zake zachi Ibrahim Traore zicha. Chabwino ndi nakambaso mene munkhani kukhuzana ndi kuti iye uja madziwa anthu za ndale anampanga maupo kumutchera anandamizira kuti ma details ali mu video inayo anandamizira zoti akugwiririra kenako anampetesa ku ndende. Okay, anthu amene amukonda kwambiri ampetesa ku ndende kuja kukuma ndi kanyamata kena kochita kuti Basiru Faye kamene kali president ko ndi iye uja ndi mkulu uja anagwirizana fana ndakukonda kwambiri. Ndino mulandu ogwiririra umene amazengedwa uyu prime minister anamuletsa kuti sangayimire nawo sangakhale president chifukwa cha mulandu kuti umene ndi iye uja pona zoti koma kafana kaka kona ka Basiru Faye kati akankamera kangwanitse iye uja anabwera kuti kubwera pagulu atatuluka mnene muchete nkubwera pagulu pa anthu kuti akuluakulu ineyo sinsi kuti ineyo ndilibe mwayi woti ndikhoza kuyimira president chifukwa chanena zoti
za milandu mayandana mizira ija ndende kupasana kanyamaraka ndakumana uku ndende Bassirou Faye ka president kapano paka ku Senegal kanyamarako kamene kachako since anthu amukonda uyu mina ankakonda anthu acheya anabwera ndi abingu kanyamata kape makavotera kena kwa abingu abingu oti samadziwaso anthu koma anatani anavotera. So men zinaendera right. Oh, ndiye I wish you well Dr. Bingu Butali uku nkuyamba koma poti mwina nangasi mwina azangu onena mantu akucholo kuti abingu sala kula. Ndiye anamuvotera munthu chokha president Bassirou Faye uja. So Bassirou Faye uja president kwa wasanuka president wa Senegal apanga bwanji uyu nzake uyu amene wampasa ntajiyo wampasa cross iyo anamusankha kukhala prime minister. Anamusankha kukhala prime minister ndi amamvana amagwirizana ndi amamuuza zochita okay ziteri andi fundo zake kumavuto president uyu amagwirizanso kwambiri so ndi azungu nkumamveraso azunguso especially tukamakhana kuza ndi Emmanuel Macron president wa ku France ndikumamuuza ndikumuuza kuti system yanu imene muli nayo mudziko muno tiphwasule bwanji kuti tupasaniso ngongole ina yeyo nkumati yayi diyanika prime minister nkumati diyanikaye tibweze ngongole iyi tithena anthuwa tizipanga zathu ndeze pezawona kuti pachema kwambiri kuti president uja waedzamirabe mwazungu basi to the point yonena kuti pakadali panopa wachotsa ntchito muno wake chipane uja wachotsa ntchito prime minister uja kuti aseka zevaya iweka zibiri imeneyo ndithu pachizungu amati betrayal pachawati kuzanozwi like ase kumuwe kuti betray njani kumpanga betray like I don't know munthu nzako akukhulupirira koma nkumpanga chinyengo mtayira uko ndi yeyo atamuchotsa ntchito anayankhula kuti chani yeyo anangopita pa Facebook ndikungolemba kuti alhamdulillah I think ndi Islamu munthuyo kuti kuyamikidwa konse ndi kwa Mulungu. Okay, lero ndikagona tulo labwino ku Kyoga chanchani. Okay, kadzina kamene kwalembapo ndika dzina la town imene ali ndi nyumba yake kumene kwako. Lero ndikagona tulo labwino kumene kwako. Senzoti anyway it's fine. Lero ndikagona tulo labwino kuyamikidwa konse kwa Mulungu. Lero ndikagona tulo labwino musentesi imene yoyo muli zinthu zambiri kwambiri. Amuchotsa ntchito koma akuyamika akuti akagonanso tulo labwino saka kakhala ngati free man right. Amamuuza president ngati fa nkhani yake akunena zoti ili linked ndi nkhani kuza ndi IMF IMF ndamnawo zochita pacha IMF muidziwa kaleso imakupasa ngongole so unabweza amakuuza zoti ubasa so inaso kena nkuuza ngarufuna so inaso ujene tasintha apo. So that's why mukumva nkhani kuza ndi ku Burkina ujene ku Senegal komabe mukaona video yambayo ndimene ndike link yake ndika comment section muiona bwino then muiona kuti inakhala bwanji anthu anakumana bwanji inakhala bwanji. So anthu amamkonda munthu ameneyo Osman Sonko kunchosa ntchito kumakhala ngati wasanduka president. So guys, thank you so much. Mara cameras.